Sino may gawin sa update? Tunda. Ha? Ba't ganyan yun? Bulig. Game boy! CCTV ng MP to ba yun? Yung hoax? Ay, yung Eves. Okay, pigay mo na boy. Saka mute ko lang si Bossy eh. Sa dami. Puno ba kami? Okay, pigay mo na boy. Gilang. Ay, nakabili kayo CD ha. Save tayo boy. Tara, pasok tayo mid-base. Pargy natin para maglaro na tayo. Poking ina, bukas pa matatapos. Tagal ng loading unang pasok. Pasok mid-base. Ako tagal ng loading ng plan. Pasok mid boy. Ay, naka-try ka ha. Skating lang bay, tara. Skating lang, dito lang bay. Wala, nasa labas pa eh. Wait lang. Wait lang ha. Sabay-sabay tayo match bay para walang may iwan. Ni-make pa yung kalaban guys. Wait lang. Ay nakata nila maglaro eh. Papa-spin lang tayo yun. Tara, damage na ba eh. Pile. 3 tatra, pile. Huwag niyo pupuntahan yung bilog ha. Hintayin lang tayo niya yung charboy, tapos lalabas yan eh. Dito lang, gasolina lang ba eh. Gasolina lang. Pagalawin natin, palayin natin sa bilog. Gasolina lang best, dito lang. Tingin kayo ha. Tingin kayo, nandun lang, ready. Tara, 3 to, tara, bilog. Ito lang, kalsada ba eh. Kaya cut nyo, kaliwagdan, angat. Angatin nyo nga to best, tara, 3 to, tara, katawan. Up, putang ina, kanya-kanyang takbo yung mga gago ba eh. Kaya linis ka, babae ba? Kaya bulin niya, magkalat kayo ba eh. Kaya kalat kayo, linis, pabol, baba. Baba bes, gasolinahan kita tayo gasolinahan. Kaya mabayan niya. Ito, puking ina mo, takbo ng takbo, gago. Okay, gasolinahan babae, magkela. Pabres na bes. Dami nagapa ka. Pag ganyan guys, pagbitin nyo yung mission, tigit agad kayo sa FS niya ba. Tara, Miss Travis. Dito lang ha. Dito lang ba. Scouted tayo ba. Scouted tayo. Nandiyan sa Elyong Kayas ba. Tara, tulak L tayo ba. Ready? 3, 2, 1. Tulak na. Bilog. Tulak nyo kaliwat ka ng bes. Ready? Yan na 1. Pita mo na yung bes ha. Dali. Tulak nyo ba ba. Okay, tulak pa bes. Tulak pa. Tulak. Bilog ba. Reso pa tayo ta. Reso. Baon agad yung hindi marareso ba. Hindi malang FS tira. Pasok. Phoenix, tatapak. Wala, hindi totoo yun. Reso pa tayo ba? Pasok agad, please. Pangon agad. Pasok L ha. Pasok L. Dito na lahat. Damage tayo, guys. Tara, galaw. Gasolina. Antrito. Tara, galaw. Tara, pa skating na ba? Skating. Skating best ha. Baka makasalubong HR ba? Bilis. Skating pa. Skating macro. Wala nang gigit na dito lang oh. Ayun sila sa taas oh. Bungad lang ba? Bungad dali. Angatin agad natin to. Kanan nagdan. Pitik image guys. Saka tayo 3,
Tuwa ng angat, kanan, push yun, tulak yun na, ready one. Dali, nakabang, tutok putas mo, tutok. Dali, tulak pa, wala na push, macro ko lang, andyan chaos. Harap, tulak tayo, 3, 2, tulak, chaos boy, macro ko, tulak. Par, ready one. Dali, tutong, ina mo na explosion ako noon, no? Kaya tulak pa ba ito? Best, nasa upper, ang dami nagapang, boy, nagpa-image ako sa skating, Tulak pa. Tulak pa, boy, pareso ako. Upper lang. Reso pa tayo lang, boy. Balik. Wala pa. Down na reso, boys. Pareso, wala. Macro. Dikit nga, macro, boy. Macro. LA Phoenix, boy. Dumikit ka, sige, base. Okay na. Ayaw nyo ba ng clash? Balik. Upper R, macro. Baka na yung mga namatay, boy. Tapa kayo ng R, dali. Baka na yung miss tayo. Pasok kayo, R3. Tulak R1. Tulak base, baba agad, baba. Dali, baba pa, tulak pa, pabilog. Pabilog na guys, Pasok ka rin mga namatay. Pasok ka boy. Tali nga party. Ito sa Ay, dulo. bilis guys. May mga solo FS ba? Ba't may gumawa pa kanina? Nagpa-image ako sa skating May solo FS ba guys? Ano? Compress boy, dito na lahat. Try image tayo, please. Tra 3 ito, push nga boy, kaliwa. Kaliwa, lower ragdan muna boy. Andyan na ata. Lower ragdan. Lower, andyan na sa taas Angat nga, 3. Ito na tanga, tulak agad. Tulak, pamid. Kabila, wait nga, balik nga boy. Wait lang. Magulo. Tara pamid best. 3 to, tara pamid. Pamid boy, huwag dyan, walang kababa. Okay, pamid. Dito lang best, bakro ko lang, papayamid siya Papayamid siya boy andyan na HR sa baba, babay muna natin HR, remis ta Baba, 3, to, tara baba, kaliwa, dali. Tulak boy, tulak, papulis dama. Putang inang yan, takboy ng pota. Balik nga, par, get, tulak, ready angat, 3, tulak angat na, taka na, sa likod pala yung Phoenix, angat base. Kaya angat, linis pa. Kaya linis pa boy. Wala, compress nga. Ang gulo Ayan na sel. Dito lang tayo. MH muna boy. Dito tayo MH, pamid tayo boy. 3 to tara pamid. Okay. Lower. Angat. Arko nga. 3 to tara, arko. Bilis. Upper lang macro boy. Baba tayo best 3. Ito ang baba, kanan, tulak nandiyan kayo, boy, kanan. Kalsada lang. Kalsada, bis. Macro. Kalsada, tulak 1. Dali na to, ito kay Proto. Kita. Okay, tulak na babay. Tulak, bis. Ba't nagdamo kayo? Kalsada lang, boy. Dali, kalsada pala. Tapos tayo. Sama-sama kasi po. Kina, baka na, boy. Yawa. Baka na, takbot na yan. Wasak tayo. Baka nyo na, bes. Baka na, tapak mid lahat. Ina. Tapak mid boy. Ina sayang tornado ko, yawa. 3 to tara, pasok mid. Okay, bala kayo maggulangan dyan. Pasok mid. Pasok mid. Dali MH ka boy. MH, sabol tayo tara, file 3. Tom, file na bis. File, dali. Damo. Ipapagasolinahan boy. Gasolinahan bes. Hanggang ambulansya. Ambulansya bes. Gipa, ambulansya lang. Ambulansya lang base, huwag nyo nabulin yan. Dali, papal tayo, pupusta natin yung bilag Tara, 3, 2, 1, tulak, bilag, tulak na ba? Tulak. Naglabawasan ng puta. Balik nga, lawaragdan. Saan ka nga? Lawaragdan, bilis, huwag na dyan. Papayamin siya ko rito. MH tayo, boy. Bumalik. Unahin natin HR. Dito lang tinatakbuhan na din tayo ng chaos, gago. Nakakuha ng galoy mga tapa. Bilog boy, L. 3, tulak na bilog boy. Tulak, HR lang to, ready 1. Tulak bes, 2. Tulak agad, mamamatay pa kayo dyan, tulak pa. Balik na, gasolinahan na bes, may namatay ba? Gasolinahan, galaw agad boy, galaw. Pakapal gasolinahan pa MH Gasolinahan bes, gasolinahan, pakapal boy, bilis. Counted kami din. MH ka? MH boy. Tara pa skating 3 to, tara tulak skating. Skating na bes, dali, klaseng na rin Skating muna, pasok muna yung skating. Pasok, macro, pasok. Dali, pasok yung skating boy, dali, tulak 3.
Kontra, push na, pabilag, one. Pabilag ba? Dali, na-tornado na sa lobo. Pasok pa, pabilag, pabilag. Pabilag, mami, iwan nyo na yung mga nakatagos dyan. O, harapan nyo yung likod pag nasa bilog na kayo. Harapan nyo yung likod, di ba? Wala na, puro archer na ng puking ina niya. Dali, pumasok Phoenix Boy, bilog lahat. Pasok min namatay, dali, di ko na bilangan ta. Ready, tabon na taan. Tabon na boy. Tabon na. Dinis pa boy, bilog, dikitan nyo agad, bis. Dikitan nyo agad, bis. Dali, bilog na! Puking ina! Ang tagal dumikit eh! Dali, andyan na yung skating harap po, MS kata ha? MS, tulak, 3 to trapos ngawan! Skating boy, push nyo na yung skating! Push pa, harap kaliwa, wala na, balik bilog, balik! Balik, pasok medyo mga namatay boy! Tagal eh, pukin na kayo na maka-swords man to, padumikit agad eh! Pasok mid! Try skating galaw, 3 to tara galaw! Scouted tayo eh. Dito lang, skating lang bay. Sige lang kung nasa bed sila. Pelma. Makro boy, makro. Tingin. Dali. MH ka. Hard left tayo, pabilog ha. 3, 2, 1, tara, tulak. Wala kang MH. Boy, kaya tulak, bilog. Tulak na boy, tulak. Dali. Andiyan ka, kaliwa nga, Phoenix muna, ready one. Pasok Phoenix lahat boy, dali. Pasok pa. Pasok pa boy, pasok muna. Harap lang butas, boy, wala mo nalalabas. Harap butas, ready, bilog naman, 3, tulak, bilog. Bilog boy, ready sa kayo sa, bilog, ready, tulak, 3, tatrapos naman. Dali na, ay narangan. Dali na, wasak. Bilog lahat na boy, bilog. Bilog bes, pasok min agad yung mga namatay bes ha. Reso tayo, agay, pasok min ta. Palag pa, putang, ina mo, sinasakal ako. Pasok mid lang bes ha. Sebok ako sa gitna, Sebok nasa gitna guys, nasa bilog, pasok mid lang. Dali, pasok mid pa boy. Sebok boy, tsaka yung risky oh. Pasok mid, wala na, lumabas na. Boy, huwag kayo buffs ng buffs, pansinin nyo kahit wala na kayong buffs gagi, ma-cancel nyo lang. Try MS tayo guys. Tara, fail boy, 3 to tra, fail na. Fail, damo lang. Balik, aperagdan boy. Kaliwa, angat tayo dan 3. Angat na, ready, 1. Up, tinornado na kayo boy, 2. Angat, pasinin yan base, sakat pa. Angat, liliban tayo, 3 to tara, liban. Liban na boy, iwan nyo na yung mga namatay dyan, wala magre-reso. Sa baba, balik, upper mid. Gago, ala ko dito dadanay no. Yung mga tropa nyo nasa baba oh. Scouted tayo, makro ko lang, upper lang ha. Best yung mata, upper lang ha. Suko ba na? MS ka boy, arko tayo boy. Tara baba, 3, 2, baba na, huwag na arko, baba, ready 1. Tulak, nag-clash na boy, tulak. Huwag magpa-filter, tulak boy, dali. Tulak pa bes, hanggang pulis boy ha. Hanggang ambulansya, hanggang pedes. Dali, tulak pa bes. Putang ina mo, breezy, gago ka ba? Linis pa boy. Boy, abulin nyo na, sakalin nyo na sa agdan ha. Linis pa, pasok medyo namatay. Galaw bilog ha, 3, 2, galaw, bilog. Ang aga nyo dyan bes ha. Bilog, Phoenix ha, red 1. Tingnan mo, nagbakay, di ba? Kaya tulak base, tulak pa boy. Tulak, bilog, pasok medyo baka base, bilog na lahat. Boss, wala na may iwan ng pedes ha. Bilog pa. Bilog pa base, bilangan nyo to, tirahan nyo pag tumira boy. Sapak-sapakin nyo base. Ayun o, gumagalaw ng swordsman o. Pukin ang ina mo. Kaya linis pa boy, linis pa base, pakilinis. Guys, yung brawler, mamaya na kayo mag-box. Pakilinis, pasok mid lang naman tayo boy. Bops tayo. Try MH tayo base. Finish na. MH boy, tara kaliwa, 3, tuwang kaliwa, upper. Angat muna, pakapal sa taas boy. Papal sa taas, dali. Dali bes. Papal, liban, 3, tuwang liban na. Tulak bes, wala mag-hesitate boy, diretso nyo boy. Tulak, ready 1. Tornado ni Sen pa yo. Putang ina mo, walang pumansin. Kaya diretso nyo bes. Diretso nyo boy. Sabi sa inyo, wala magtitiro, bakit? Yun lang. Ang ina, kulit. Tutok butas guys, tas tagos. Ginagawa nyo yung senpai, hindi nyo si pinansin boy. Nasipa ako sa hindi namatay. Tapahel boy, tapahel. Bilisan nyo boy, tapahel. Tapos na, sumigaw yung sira. Tapahel bilis, 3 to tara, pasol boy. Pasol, lemage tayo boy. Bobs kayo, dali habol tayo. Andiyan yung Phoenix ha. Dito lang kayo. Ay, miss tayo. Tara, 3 to, tara galaw na, Pagdan boy, ito patay nyo to 1. Up, 2. Pa, HR pa boy. Tulak nyo base, tulak nyo pa. Tulak nyo pa base, tulak pa. Laragdaan, kalak. Gasolinahan boy. Gasolinahan lang lahat ha. Wala na habol. Base, dikit na. Gasolinahan pa.
Dali, gasolinan pa. Babalik tayo bilog yan ah. Wait lang. Wait lang, baka lumabas eh. Wait lang guys. MH na boy. Saan yan? Galing ka. Layo ah. O tara bilog L. 3. Tuan bilog L, bilog L, bilog L, bilog L. Kaya tulak, bilog, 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 bilog. Tulak nyo na bilog boy. Wala. O balik, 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 balik. Putang ina lumabas. Kaya lawaragdan nga muna. Lawar, angat na, angat na, angat na, angat na, angat na. Huwag nyo na bulin yan guys. Angat, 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 angat. Angat, angat. Kaya liban, liban, liban boy. Gitna ka lang muna bes. Makro. Makro, makro. Babalik ta. Pumasok HR boy. MH tayo guys. Gayaan nyo sila. Tatakbuhan lang ng Phoenix yan. Balik tayo bilog. 3. Tuan, balik L, balik L, balik L, bilog. Balik L, yakan yan. Akin na, magbaklaan kayo dyan. Tulak L, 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 bilog boy. Bilog, bilog, bilog. Tulak nyo. Ready? Yan na, tulakwan. Tulak agad guys. Ipa, tulak pa. Ang nipis ng HR, gago. Naglabasan yung iba. O, trapa mid na, bes. 3, itong trapa mid. Gago, pilin sa Alimayer, ah. Di mo nakita? MH ka na, bes. Sabol ka na lang muna. Pamid, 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 boy. Ayan, o, slow na, o. Patay nyo, ha. Patay nyo, boy. Kaya patay nyo, bes. Makro, makro. Pedes, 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 pedes. Makro pa. Makro, pedes, boy. Pedes, bes. Pedes, ah. MH tayo, boy. Nagtago, pukay nga. Nagtago yung mga pangit, boy. Patay scatter nila, gago. Dito lang, bes. Wait lang, ha. Babalik tayo, boy. Damadaan. 3, ito, tara, balik, balik, balik. Yan sila magtago. Pukay nga na, balik, balik, balik. Okay, pagdan, ha. Arahan nyo, boy, pagdan. Ready, 1. Up, wala mo na angat, bes. Ready, 3. Ito, angat na, angat na, angat na, boy. Angat na, angatin nyo. Wala magtitirabak, boy. Angat, tulakan. Up. Iba, tuloy, pasok na, boy. Pasok. Oh, wala na, abol, boy. Balik, balik, balik. Reso pa tayo. Balik, upper, boy. Phoenix, bababay natin, ha. Reso pa tayo. Ready. Makro ko. Huwag nyo na babayan. Huwag nyo babayan. Makro ko. Dali, dali. Makro ko, MH nga. Wait lang. Nasa likod natin yung KS, boy. Unahin natin yung KS. Ayan. O, tara, likod, boy. Balik. Pamid. 3, 2, tara, tulak. Pamid, pamid, pamid. Pamid, nakita tayo. Huwag na babayin natin, Phoenix. 3, 2, 1, balik, balik. Baba, Phoenix, boy. Baba, baba, baba na, baba na, baba na, baba na, Phoenix, best. Ready, 1. Up. Ipa, 2. Wala, waragdan lang. Tapalan nyo, KS, boy. Kaya, reso pa tayo pa. Hindi sumunod. Wala silang kalaro. Okay. Ayan sila ba? Laragdan lang, laragdan. Laragdan. Dito lang tayo, bis. Wala sila kalaro. Gago, paikot-ikot lang sila. Reso nyo. Reso nyo, boy. Tapal, tapal, tapal yun na, ready, 1. Up, tapal, bes. Angat, angat, angat na. Angat na, boy. Angat na. Puki ng ina. Tanga. Wala kayong kalaro. Walang kalaro. Bumaba. Puki ng ina. Baliw. Lilis, baba lahat, boy. Pasok. May namatay ba? Pasok, guys. O, tara, pabilog, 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 pabilog. Pabilog na ba? Nabaliw, gago. Putang ina ng commander yung tanga. Ito bilog, ready, 1. Up. Minakase. 2. Ang ina mo, kukunin na lang yung makase ko, boy, no? Sarap. Dinis pa 8. 7. MH bilog. 6. 5. Dikitan. 4. Likod bilog. 3. 2. Ready. 1. Pita mo na, bes. Ito na naman yung gusto nilang rat-ratan. Ang ina nyo. Ito, Bibo. Puki ng ina mo. Pasok kayo lang naman tayo ba? Rest 7. 6. Phoenix to, 5. 4. 3. 2. Ready. 1. Phoenix, guys. Dikitan nyo yung brawler na malalayo. Mga Dexian, boy. Okay, dikitan nyo pa, guys. Pasok kayo lang naman tayo, boy. Okay, pasok kayo. Putang ina nyo. Pumasok kayong lahat dito. Pagsasakaling ko yung mga nanay nyo, eh. Pasok kayo, boy. Patay nyo pa. May mga pula pa, boy. 8. 7. MH bilog. 6. 5. MH, boy. 4. 3. Galawa. 2. Ready. 1. Up, boss. Ang layo nyo masyado, boss. Nasa bus na kayo, boss. Bilog lang tayo, boss. Nalilikod bilog pa, oh. Pwede tulong dito, guys, oh. Yung breezy, oh. Ipalilis pa, boy. Phoenix pa. Hindi ko na bilangan, guys. Yung senpai sa gitna. Ayun, nakita mo na Phoenix. Ready, 1. Phoenix, guys. Phoenix, Phoenix, Phoenix. Unahin nyo yung mga nasusulok-sulok, boy. Para iwas cancel, boy. Dali, dali. Nasa bus, HR, boy. Likod bilog muna lahat. Pasok kayo namatay. Ready. Likod bilog muna, guys, ha. Likod bilog. Pasok kayo. Ready, 1. HR, boy. Lumulubog, oh. Diba? Gipa. Pasok kayo lang. Pasok kayo lang. Resto tayo, bes. Reso tayo, wala na, bumitaw na yung KS, boy. Okay na nga, Ali. Pasok lang, guys. MH tayo, guys. Tara, andito na lahat na. Ayan lang, may gumagapang pa sa labas. MH nyo, boy, SU nyo, bes. Galaw tayo, boy, kanan, 3. Kanan at dagdag kanan, nagparo. Baba, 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 bes. Baba, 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 baba. Baba, baba, baba. Baba, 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 baba. Low mid, low mid, low mid, low mid. Kanan, palawar tayo, guys, ha. Palawar. Dali, palawar. Walang sisilip, boy, ha. Lor. Papayamit siya agad, lor, boy, ha. Nag-clash. Okay. Dali, abot pa tayo, bes. MH lang. MH. Angat tayo, 3. 2, angat na, pa kanan.
Angat, pakanan, dali. Ito na, oh. Angat na lang pala, pabilog na. Pabilog. Tulak, bilog, bes. Tulak niyo, bilog, bes. Okay, bilog pa, ready, anawan. Up, lubog, ah. Natornado kayo kaliwa, oh. Gagawasak na, boy. Tulak niyo, bilog lahat, guys. Okay, pabilog, maligo na kayo na HR, bes. Reso patay tayo. Okay, bilog pa, pasok aragad yun, di marareso, boy. Pasok. Pasok, R. Wait lang, may tropa pa tayo sa labas, ah. Pasok, R pa. Ay, may star, guys. Ah. Tara, baba. Kontra, galaw. Baba ulit, boy, low mid. Ano mo siw? Upal. Low mid lang. Papaya may star dito, guys, pag-compress, ah. Tara, may star, boy. Tayo, skating, ha. 3 tatrangat na. Diretso nyo, bilog, boy, maliliguran tayo. Diretso nyo, ha. Wait, wag, kaliwa. Nandiyan sila sa kanan, ha. Makro, boy. Tara, pabilog. 3, tara, pabilog, makro, guys. Pabilog. Wala. Dito lang, makro. Pedes lang. Nasa labas na, gago. Wait lang, guys. Scouted na tayo ni Maro. Kinangin inuuso na tayo, boy. Tara, kaliwa lang, ragdan. 3, tara, kaliwa. Tara, angatin natin, boy. Angat lang muna, ha. Wala mo natutulak, boy. Ready, 3. Angat lang. Pwesto sa makro ko, boy. Tulak, 3. Tara, tulak, 1. Tulak na, bes. Tulak. Pinansin na ka, boy. Tulak niyo, boy. Okay, magpapapal. Tulak pa. Reso pa tayo, boy. Reso. Wala mo nang babangon. Reso. Maray ba namatay? Makro, guys. Makro, dikit. Baka nandiyan magagaling sa ilang HR, ha. Dikit pa. Reso pa tayo, boy. Tapak L yung mga namatay, boy. May star. Baka na kayo, mga di mareso. Baka na, tara pa L3. Pail na. Tapak L na muna, guys, ha. Upper. MH, boy. Tara, baba. 3. Baba. Kalsada daan, boy. Okay, kalsada. Kaliwat kanan, bes. Tulak nyo, bilog. Tulak, 1. Dali, wala taga-tornado. 2. Nag-miss ako kay B-boy. Tulak, bis. Tulak pa. Bonyo. Okay, pasok L na naman tayo, bes. Pasok L. Pasok L, gabot. Matay pa, bes. Nag-miss yung makasi ko. Wait lang, loading ako, guys. Ba't ganun? Ang bagal, gago. Kaya lang, guys, ha. Unang loading nga ito, mabagal na. Pasok L na naman tayo, ba? Gagong tagal ng loading ko, base. Shit. Masarlat. Mista, ha. Gago, wasak sila sa Phoenix, ha. Tara, 3. Tuan, baba, base. Baba, nasa Arlat, bay. Baba, palawmid na tayo, bay. Wait na natin yung next pasok nila. Kanan, base. Kanan, low mid. Low mid. Bagal ng loading ka, base, eh. Kaalid nga natin. Kaaling nga kayo. Kaso na naanak, boy. Sa nag-clash tank, pumasok na. Gagawasak din sila, oh. Dito lang, bes, ha. Bas kalataw. MH tayo, boy. Makro. 3 to tara palawel. Palawel. Pag pinasukan ng creation, boy. Angat. Baka lumabas yung HR, eh. Angat, bes. Angat lang muna. Angat. 3 to tara. Kaliwa. Pandap. Tulakan. Pandap nyo. Nasa bilog yung HR, boy. Tara, bilog na. Bilog na, bes. Bilog. Bilog. Makro ka, boy. Makro. MH tayo, guys. Tara kanan, boy. Rito, tara kanan, kalsada lang. Oy, yung mga nauna, boy, nandiyan kayo sa kalsada lang, bes. Kalsada. Tula, kalsada, boy, nandiyan. Push natin, boy. Rito, tara, push 1. Dali, pinapansin talaga. Tulak nyo, bes. Tulak nyo, wag mo sabihin tingga. Pinapansin, bes. Hard left ka. Sa gitna ako na magigitna. Tulak nyo, boy. Gereso pa tayo, boy. Kaliwa, bes. Balik. Bas lang. Pareso nga, bes. May reso ba kayo? Bas. Ayun, sige, may marareso ka dyan. Press bus, boy. MH gar. MH boy, tara galaw na tayo, boy. Pamid 3. Tuan, pamid. Pamid na, base. Pamid na. Wala. Pamid na, boy. Tara, parna. Angat nga kanan nagdan, base. Angat. Geliban pa, base.
Kago, umulan ng daon, kawawa yung lightning, oh. Liban, boy. Sarap ng blaze ngayon, bes. Liban. Upper muna, ah. Upper. MH taboy. Dali. MH. Totoo tayo, 3. Ito ang baba, pakaliwaan dyan sila, boy. Nakatalikod, dali. Tulak nyo, kaliwa. Ready, 1. Up, kaliwa, boy. 2. Natornado ko gagawasak yan. Nice one. Okay, ganun dapat follow up, boy. Tulak nyo, base. Para buhay ako, di ba? Kita nyo lang patayin yung tornado ko. Okay nang inahabol kay Badit, patanga. Okay nang ina na ito mga to. Mga burat. Upper, boy. Reso pa tayo, bes. MH tayo, boy. MH. Tara baba. 3 to tara baba na. Lomid. Dali, loyal na. Tingin na, Andre, nanonood. Bis, rinig niya ba? Hindi naman gano'n sa'yo. May inaano. Loyal. Wala, bumito. Balik, low mid, 3. Tuan, balik, low mid, boy. Low mid. Palor, guys, palor. Puki lang yan mo, papayamin siya ara. Dali. Palor pa, boy. Galit na. Nahabol ka. May tayo. Tara, angat boy, dali, 3. Tuan, angat na. Kanan ka ating, yan, dito. Angat pa, tulak niya, bilag. Nagkaaway sa bilog yung dalawa, eh. Okay, bilog base, bilog. Tulak na, 1. Up! Tulak 2. Gago na kuha ni Toyota yung mga kasigo. Base po, ang dami nun, ah. Balik crossing, boy. Balik crossing. Balik, nasa mid sila, gago. Balik na, crossing, guys. Man. Hindi alam na yung scatter kung saan yung away, boy. Naglilipat na yung kesa. Tara baba tayo, boy. 3 to tara baba. Yan sila, bes. Tara, low mid. Gagi, scouter nila sa taas lang naghahanap, eh. Loyal. Dali, loyal, guys. Loyal, boy, dali. Papayamin dyan rito, ah. Ina, jogging tayo, ah. MH tayo, boy. MH, tara, angat na, boy. 3. Angat na. Kaliwat kanan pag-aon, ah. Bilagyan nyo kaliwa pag-aon, boy. Tulak pabilog, bes. Yan na, tulak pabilogan. Up. Tangina mo, dito ka nagbabas. Tulak pabilog pa 2. Up, dali na tornado ulit, loob. Puking ina nyo. Tulak pa, boy. Linis pa, bes. Nilabasan sila ng Phoenix, tapos pinatay natin sila. Kawawa. Linis pa, boy. Pasok yung mga hindi na reso. Dito na lahat. Tara, MX, guys. Dali. MX tayo, pamid naman. 3 to tara pamid. Damodaan. Marami tayo, guys. Naiiwasan tayo. Pamid pa ba, eh? Okay, pamid pa. Skating na. Stop over skating tayo, bes. Skating. Skating, boy. Dali, bilog. 3, tatra, pasok na bilog ta. Bilog na ba, 1? Up. Nauna pa rin HR sa kanila pumasok. Base, okay nga. Hindi ko alam. Palinis pa ba, eh? Spawn nila po, ang yun. Ba? Okay, may stabay. Kanan, bes. Pakro. 3, tatra, kanan. Kanan, tulakan dito na. Tulak nyo, kaliwat kanan, bes. Tulak 1. Up. Tinornado. Puking ina mo. Taka talaga. Linis mo ba? Linis pa. Reso pa tayo. Mga nasa gitna ba yung mga tamagos? Gipabak Robes. Tang ina, demonyo yung nagreso sa risky. Wala lang ang MMR yan. O, huwag nyo papatayin yung secretary ba yan? Pasok medyo mga namatay. Balik bilog. 3 to tara. Balik. Skating lang, bes. Skating. Pasok medyo mga namatay, boy. Gapa kayo. Okay, papasukin yung kalaban, bes. Ay, pumasok. Gapang. Light speed lang. Gapang, guys. Ako nag-full box na si Pero doon. Tara dito. Ini ni Andre na no. Hindi mo dinag-side? Miss Tabay. Outed tayo. Balik tayo May pa. ka din naman, Toy. Parla mo ba eh? Kaya mo sila mag-jogging po. Jogging din sila. Parbes. Tang ina kasing clashing nung dalawa eh. Ang nipis na Pares, babaran pa. O balik kita lang ba? Saan yan, El? Balik tayo mid ah. Bilog bay. Ready, wait lang. Tara 3, tara mid na, bilog na. Bilog. Bahala na kayo sa dadaan, basta bilog bay. Dali. Bilog, skating nga muna. Kaliwa, agdat niya, huwag tayo mag-skating boy, nandiyan kayo sa taas. Dali, pabilog agad ha. Pabilog agad, pabilog na, baba na boy. Harap likod, pupush natin yan, makro ko. 3, to, tara, push 1. Up, dali. Putang ina mo, napindot ko yung hook. Gago ka, tulak na boy. Tulak pa.
Diba ka waited? Potang. Uy, bawal yan ah. Kumukombo ka? Poking ina mo. Alinis, papasok medyo mga namatay. Dali, dali, dali. Ayun na yan. Pasok mid pa. Putang ina, uting bobo ka. Ayun, Stabay. Tara, MH boy, dito na lahat. Kaya sunduin nyo na lang tropa nyo boy. Tara, pile. 3 to tara, pile. Hindi. Okay, andito ata yung dalawa. Pile. Kaya diretso nyo bilog boy, lumipat, gaga. Kaya diretso nyo. Pile, wala. Ito, tulakuan. Pukin na kina. Bilis na. Gago, naglabasan, putang ina. Ito nakakuha ng 3 boy. Di wala na ako mapatay, pababa na ako ng pababa. Makara boys. MH. Tara. 3 itong tara baba. Patayin niya ata base. Angat, bulin niya boy. Tara, dito tayo daan base. Dito boy, po ka lang ina mo. Gago, balik ka. lang ina mo. Balik, agad boys. Scouted tayo, nandiyan sila sa taas ha. Balik ko, yaso na kayo. Tara, angat tayo bes ha. Ready, 3 to, tara, angat muna. Angat muna boy, angat muna bes. Tula ka. Wait lang, angat lang boy, makro ko pesto kayo. Tutok putas oh. Tutukan nyo si Gobi bes oh. Tutukan nyo. 3. Tulak 1. Tulak na boy, tulak na. Tulak na bes. Sabayan nyo yung bilang ko boy, okay inang yan. Ang tagal nyo naman bes. Nalasasat eh. Reso ka tayo boy, balik nga pa El. Balik nga, baka na yung mga namatay boy, balik na pa El. Pasok yung mga namatay, bilis. Kita na kasi maglaban. Hayaan nyo na yung dalawa. Pasok El. Tangina, tinatakbuhan nga rin kami, hindi ko pwede abulin yan. Uy, stuck. Sak, naglag yung CCTV ma. Nagang. Okay yun ma. Hello, gago, nagang yung CCTV. Hello. Nagang, mista. Tropa mid, 3 to tropa mid. Yung CCTV mo saan nagang? Pa-issue siya eh. Ha? Issue. Hindi, mahawak At na yung CCTV sa nagang bay. Saan yung mid? Makro. 3 to tara, linis baba muna. Nasa taas sila, baba. Linis boy. Makro ko, lower agdan kaliwa. Angat ha, 3 to tara, angat muna boy. Wala mo natutulak. Angat, makro. O tara, 3. Tulak 1. Get tulak ni boy. Kaya sinipan ako bis oh. Putang ina, gago. Alay lang ako, mga tanga. Puking ina niya, reso niya ako bes. Baka mapensi magre-reso sa akin, pumasok ka muna sa loob. O, reso pa tayo boy. Upper mid, tanga. Alay ko yung katawan ko, puking ina niya, wala akong pakialam. Kahit nagpapa-MMR ako, mga burat ba ha? Ang nasipahin niya akong lahat. MH boy, gagayari ka kay Toyota, puking ina. Atra Pael boy. Pael, nawala yung CCTV natin eh. 3 to, atra Pael, bes. Gito Toyota, diretso mo yan. Pael boy. Pael pa, gaya babay nyo. Pael na, pabilog na boy. Tulak, bilag, baka nandyan ha? Wala? Andyan nga, tulak pa, ready, 1. Kaya tulak na pa. Tang ina mo. Kaya tulak pa, bis. Kaya Phoenix, taas sa likod ha, bilag. Bas lahat, bas. Makro ko, bas. Bas, makro. Pasok el yung mga namatay. Bakit pala? Pasok el muna. Yeah, pasok el boy. Pasok el muna. Yan na, Phoenix boy, tulak 1. Tang ina mo rin sa nang ginagawa. Bobo. Balik na. Sila di ba? Bobo. Tang ina ka. Wasak sila oh. Bobo mo rin po. Ang ina mo. May sabay. Gala, pamid tayo. 3 to tara pamid. Kalsada lang, bes. Nagawa natin yung scatter, boy. Hey, scouter. Gi. Kalsada lang. Masisilip kayo ni scouter, boy. Huwag na kayo dyan, bro. Pukin na yan. Tara, tagos. Hanggang pulis, boy. Papulis. Huwag na kayo tago kayo sa scouter, boy. Gi, papulis pa, boy. Dito lang, ambulansya lang, boy. Papayamage mo na. Yan yung CCTV, bes. Okay, mista. Tulak ka. Damo, 3. Damo. Tulak boy, damo. Tuloy. Ito. Tulak pa, damo. Par na boy, par. Umangat boy. Get, pedes muna, nasa taas ha, pedes, par na. Wala na. Balik. Likod ako, makro, harap likod. Gilang. Angat ka, bes. Wait lang boy, 3, 2, 1. Wag. Nandito Phoenix sa baba, boy. Damo tayo, 3. Damo. Gago, namatay ito. Geda mo pa. Sa pumunta yun. Damo yan, oh.
Bumalik ang potag eh. Nasa likod din kayo. Tulak niyo muna Phoenix boy. Tulak. Tayo. Ito trakan dawan. Gago tinornado na kay base. Lagi niyo tatandaan yun. Puking ina. Angat lang. Angat. Tapal baba. Bagal boy. Tara baba na. Trito tara baba na boy. Ang bagal dito. Nakat-play. Puking ng inang. May nag-report na nga. Nasa likod yung kayos boss. Baka na boy. Tulak pa mid boy. Pasok mo yung mga namatay. Yan, na-splashan pa ako. Lalo. Puking ina. Pip. Speed na. Naipit yung pads ko. Ako lang namatay sa mga kasama ko. Okay, yun lala. Yung MC sali niya ba yung nagawan? O try mi cyber. Trapael, trito trapael na. Scatter sa'yo. Hard left boy. Hard left. Kalsada lang base. Then, tutamaan biya sa baba. Kalsada lang. Dali. Wag na mong fight si scatter boy. Kalsada ba? Dali, paggasolinahan boy. Gasolinahan base, papal. Gasolinahan boy. Gasolinahan pa. Papapitik ka kayo miss dito. Ay, miss tayo boy. Diretso to, tagos sa A3. Tagos yun, nandyan boy. Tulak na diwan. Tulak base, tulak na tornado ko, gago. Ipa, lubog niya base. Ina, sayang talaga tornado ko, lubog na kayo ni OB base, oh. Tulak pa boy. Lower ragdan lahat base, tingin likod. Baka na yung mga namatay base. Puro epis na yung nakikita ko dyan, mag-COY boy. Tulak na, pabilog na. Pasok yung mga namatay, dali. City auto nagawa na. Pasok boy. Pasok. Nagawa si Toyota, makara ko. Pinakaparte na, makara ko si Toyota na sa puno. Okay na, auto na namin na. Trapamid na. No. Balik. Nagdan. Angat ka boy, liban agad. Liban na, tulak na raduan. Dali, nauna ano, to. Kawawa sa kasabay. Take kayo sana din. Balik, nagdan boy, nandiyan na yung kayasa, balik nga agdan. Balik, nagdan pail. Makro ko, balik. Tapalan niyo butas boy, ready. Tapal, tulak, 3. Tara, push na boy, tulak naman. Tulak pa, 2. Tulak bes, tulak, tornado, Edgar. Ipa, linis pa. Baan mga namatay rin, subay, balik tayo, pail. Dali, 3. Tom, pail. Ang ina mo. Pail, bes. Dali, pasok yung mga namatay, boy. Dito. Speed. Yaman. Ito, 8. 7, MH by 6. 5. 4, tikitan nyo na. 3. 2, ready, 1. Hindi lumabas yung iba. Tapay sa alam mo eh. Gago, sinakal na kayo dyan sa bus. Ayaw nyo kasi tumikit sa bilog eh. Mas marami kami nasa bilog eh. Tangin na, ayaw nyo sumama base. Tas nga. Pilin, huwag yung bitawan. Ito yung bok na to. Ipa, sebok. Nice one, gipa. Okay nang ina nyo. Kami lang ni Pilin dun sumakal oh. Pasok kayo. Ang dami nyo namatay sa bus, gago. Kakatago nyo boy, nalulubog kayo. Kami tong prit, kami sa likod ng bilog. Okay lang yan. Pasok kayo pa ba? Ay namatay. Isa pa to. Papasokin ulit natin. Gusto pa eh. Gusto pa? Pasok, puking ina nyo. MS Tabay. Dito diretso sa inyo. Ito, nasa bilog oh. Tara pamid na, tara pamid. Agdan boy. Agdan, nasa kaliwahan. Agdan na, wala muna, angat nga. Dito mid. Tara nga, 3. Tangat. Liban, base, liban. Tayo sa inyo ng Phoenix. Upper lang muna ba ha? Upper lang pa pa yung Chobes. MS tayo boy. Nakita nyo tong arco boy. MS nga. Diba, tawarin natin Phoenix ba ha? Tara 3, 2, 1, tulak, ready 1. Tulak boy, tutuputas lang yan. 2, tulak pa. Oras pa tayo, harap agdan. Harap, tapal, bababa tayo 3, 2, 1, baba. Mas magaling kayo tumutok dyan boy. Puro tayo, pukin lang yan. Magaling kayo tumutok dyan bes. Nasisira nga lang mouse nyo minsan. Balik, likod, angat, 1. Makinig, angat pa. Diba, pukin ang ina nila. Para sa patay bay. Parang wala na bawas oh, binaysikan. Binaysikan bes. Tangina, wala na patay. Dito na boy, tama na yan. Wala na kalaban oh. Angat na lahat, dali. Ito patay. Pasok medyo mga namatay boy, baba nga tayo. 3 to 5 spot. Pukin ang ina.
ang dami nakatapak sa mid. Ayaw magsipasok, boy. Ito, ito lang kabilang. 3 to tapos 1. Up, dali oh. Akin yan. Puki lang ina mo na. Wala. Up, spot. Pedes. Pedes, boy. Putang ang dami namatay, bes. Ang cute nyo pala ron. Na? Okay lang. Pasok mid, boy. Bakit tayo makagalaw niyan, bes, boy? Galing. Pasok mid pa. Pasok na, boy. Wala na. Papagalaw ko na to, ha. Ay, miss tayo. Macro ka, bis. Andiyan na sa kaliwa, pilin. Gago nandiyan na. Uy, macro ko muna. Tangin na, ayoko magpauna. O, tara, tulak kaliwa. 3, 2, tulak, papetis, boy. Tulak, ready 1. Up. Pukin ang ina, makataka talaga. Hoy! Ang bobobo niya, bes. Pukin ang ina na ito, makapukin ang ina, makataka-tanga, oh. Balik, likod doon si Ebok, oh. Ebok. Tangina mo, nasa amin yung tunay na Ebok. Balik, mid, boy. Dali, macro ko, spot. Nasa amin tunay na Ebok, eh. Spot, boy. Present dito na lahat. Pasok, medyo mahal naman tayo, bis. Papasok ka pa kayo rito, boy. Dali, papagalaw na ako. Siriyo na lang, boy. Ticket! Light speed, ticket. Hello, guys. Na-cancel pa yung light speed. O, tara, miss, boy. O, tara, galaw, pakaliwa. 3 to tara, kaliwa. Angat ka, dan, des. Angat. Angat, boy, pukin ang ina mo, ha? Yan, liban, des. Liban. Patayin nyo lang to, ha? Babalik tayo, mid, ha? Balik, mid, boy. Balik. Baba tayo, 3, to, tulak, bilog. Bilog. Tulak, guys. Tulak ka na, 1. Up. 2. Up, tulak, base. Tulak nyo. Wala na? Reso nyo yung charm, mo. Ayan, sa likod na HR, boy. Macro ko, 3, to, tara, kaliwa. Up, etinornado. Minakasi pa. Dali, tulak nyo, pabas. Nandiyan ako kayas, boy. Pedis pa, base. Pedis pa, boy. Ang dami nagapang, ha. Ayun na, kaliwagdan, ha. Nasa kaliwagdan, base. Hindi buha pa, oh. Putangin ako ma-under pa, eh. Tangina mo, trauma inabot. Puking ina. Gago, tinitrade ako ni Tanda. Puking ina mo. Miss tayo, boy. Pupusin natin yung lawaragdan. Puking ina nyo. 3, to, trangat na katawan. Up. Yung nasa hagdan, base. Tutukan nyo nasa hagdan. Angat, boy. Tutukan nyo nasa hagdan, base. Yun lang. Tang ina nyo, nasira na naman yung mouse, diba? Masira yung trash talk natin yan, guys. Puking lang ina ng mga second wave ko, boy. Ay, tutukan nyo hagdan, base. Baan na ba eh? Baan. Gapang pamit, please. Di, wasak pa rin sila. Tapang mid lahat. O tara, pasok mid ka ba eh? Pasok mid. MH tayo ba eh? 5 4. O galaw ah. Tara, 3. Tara, pile. Pile, langatin nyo lang maragdan, boy. Baba na, huwag na kayo dumaan dyan sa taas. Baba. Angat yung iba daw dumaan sa taas, boy. Gaya, cornerin nyo, base. Dali. Wala na yung nasa taas, oh. Galaw pa, boy. Asa na yung poke ng inang bibilis nag-CSP, boy. Nakarakalawagdan na lahat. Dali, lawaragdan. Tulak tayo bilog, ha. Tara, 3. Tulak na bilog, base. Tulak 1. Up. Etinornado. Poke ng ina, tulak na, boy. Tulak na pa, base. Gago. Yun lang. Dinikitan ako. Tulak pa, boy. Tulak, gago, maliligo na kayo ng Phoenix. Baka na, boy. Wasak tayo 2 wave, base, ha. Bakon, boy, tapakil. Palagpay mga nandyan, boy. Sa bilog lang kayo maglaro. Pasok tayo, boy. Pasol, boy. Pasol, bilis, pasol. Pasol pa, boy. Pasol, LMS tayo, boy. Patayin nyo yung mga nakalabas, oh. Patayin nyo, bis. Patayin nyo. Pwede tumulak na, 1. Up. Balik, bilog. Wala, hindi pa nag-PMH, ha. Pasol. MH ka. Dali, HR, boy. Tulak natin. 3 to tapos 1. Up. 2. Up, tulak na, bis. Tulak, macro. Macro ko, angat, dan. Angat. Angat pa, boy. Pukin ang ina nung ano yan. Okay, liban. Permit base. Ay, nakalimutan ko. Pagtitripan ko pala si Maro. Game. Naalala ko na, base. Dito, scouted din kami. MH tayo, base. Ano, baba, 3, tatra, baba, 1. Baba, baka best, nandiyan nyo lang kayo sa kaliwa. Pedes, dali. Pedes, harap likod, macro ko, pupus tayo, papulis, 3, 2, papulis na, tulak, boy. Tulak, skating, ready 1. Up, dali, tulak, boy, 2. Up, tangina mo, eba pa kayong archer, pukin ang ina nyo. Kaya tulak, boy. May center pang archer yung mga tango.
Kuha ka ng skating lahat, balik skating. Skating guys, balik skating may HR o, galing bilog. Dali, balik skating boy. Dali. Dali, balik skating guys. Tangin na mo, OB, BSP. Balik mid, pasok mid ba naman tayo boy. Bilag. Center pala yun. Makro ka boy ah. Makro ka muna ah. Tulak bilog ah. Wait lang, pasok mid lang yung mga namatay boy. Miss tayo rito. Boy, sa likod yung may after na sundot ah. Tutulak tayo bilog boy, ready. 3, 2, tara, tulak, ready 1. Up! Okay, takbuhan kayo dyan, puking ina nyo. Takbo mga tanga! Nasa kanan yung Phoenix ba ya? Abangan nyo lumabas, bes. Huwag nyo tatapalan yung butas, abangan nyo lang. Para huwag tayong matututukan ka dyan, gago may splash sa kami rito. Dito lang sa bilog boy, huwag kayo papasok dyan boy. Wait lang, hintayin nyo command ko. Tara pasukin, 3 to tara pasukan. Up! Diba? Para hindi kayo matutukan, bes, may splash sa kami. Pasok mid lang boy. Sige pa, pasok mid lang naman tara. Pasok mid 7. 6, Emish gitna, 5. 4, Emish bilog. 3, 2, ready, 1. Up, bilog na kayo lahat, bes. Bilog na lahat. Wala na dyan sa kaliwat kanan, boy. Ayun, tutukan nyo. Kutumpukan sila sa kaliwa, oh. Putang ina mo. 147 ni Insan. Aray ko, pukin ang ina mo. Kaya pasok mid lang, guys. Pasok mid lang, lamang tayo. Ares pa tayo lang ta. Gilang. Pasok mid pa, boy. Pangatlong wave na nila yan, bes, ha. Pasok mid pa. Pwede ang pasok pa ba? Linis pa ba, ya? Linis pa. Mamaya na mag-drop siya mga hitable base. Mamamatay lang kayo sa ambar. Okay, pakayos pa emis nga bilog, bes. Spam lang rebit. Okay pa, bye. Palag pa, bes. Tsaka iyo, guys, pag-ino kaya. Ayun na yung mga brawler sa taxi malapit pa. Ipayang kayos pa ba, ya? Putang ina mo. 147. 147. Okay pa, palag pa, bes. 1. Up. Bus pa tumayo. Gago, hindi sabay-sabay pasok mo na, bes. Wala na papasok, boy. Labas na. Labas na, boy. Yan sila dyan. Tapak mid ta. Nawiwili naman sila, bay. Nawiwili kayo sa alya. Tapak mid, bay. Tapak mid. 3, 2, atra, pasok mid, bay. May tayo lahat, 8, 7, 6. Bilog lang muna, bes. Bilog lang muna. Ready. Kaliwa nga, bes. Kaliwa, 3, 2, atra, kaliwa, chaos. Tulak, nandun yung Phoenix boy, dali. 1. Up! Ginang-ina na ito. Taka talaga lubog ah. Lubog, may HR sa likod. Kaya pwede nyo narapan yung HR boy. Gago, natira pa. Kaya nang kayo space. Ano yan? Para pa HR na best 1. Up! Puro FS yung pro. Balik na bilog, please. Balik. Tulak bilog. Tulak bilog 1. Up, tulak bilog boy 2. Up, pasok mid yung mga namatay boy. Pareso, may waka, lalabas ako ah. Pasok mid boy, bilog tayo. Wala na, bumitaw na yung keso. Pasok mid pa boy. Parang may nakikipagsuntukan pa rin banda sa bus, oh. Tangin, hindi nila ititigil hanggat hindi natatapos yung laban nila, eh. Pride yung laban dun, bis, eh. Pangalan ka na, si Tabay. MS, 3 to kaliwag kan, bay. Tangin na, pride yung pinaglalabanan nila dun, bis, eh, na? At, bay. At, mga burat. Puking ina niya. At, 5, laper muna, ah. Kita na kayo ng slot. Upper! Ready! Tara, 3! Ito ang baba pabilag. Okay, kaliwat ka ng base. Kaliwat ka ng boy. Kaliwat ka na. Tulak, bilog. Gulo. Saan? Yun, balik nga. Baba. Makro. Spot lang, base. Son. Spot lang, boy. MH tayo. MH ta, ha? Baba. 3, 2, tara, baba. Okay, kaliwa. Palawar ta. 12 minutes na pala eh. Okay, palawar bes. Palawar pa. Lawar pa. 3, 2, angat na bay. Nasar. Dali. Angat. Angat bay, kaliwat kanan, tulak yun na bes. Tulak. Ready 1. Up. Pinibait ko lang. Kaya tulak na bes. Bawang niya bilag bay. Kaya tulak pa bilag. Pasok ka lang naman tayo. Reso pa tayo. Ipatulak sa bilog base, ayan yung mga nasa bus. Pasok arba, reso pa tayo, pasok agad. Baka na agad boy. Ako lang pala yun naman. Pinagtripan ko si Mara pa naman. Pasok dyan. May stabes. Tara, 3. Tulak. Baba ulit ah. Baba. Hell ba? Sila pumasok. Baba. Kanan, palawar ulit. Doon na naman. Balik, makarabay. Pamit. Lumit tayo, bes. Lumit.
Okay, low mid muna. Papamid siya low mid, boy. Low mid. Emis tabes. Wait lang ah. Utang ina mo rin, wait lang. Ah. Wait lang, boy. Wait lang. Wait lang, boy. Kita pala tayo. Tara, angat, 3. Angat ka, angat. Wala mo nasasagat, boy, ah. Angat muna, angat lang. Harap kanan, boy. Angat, harap kanan. Makro ko, angat lang, base. Angat agad, boy. Ang tagal ng iba. O, tara, tulak kanan, boy. Makro ko nasa basa. 3, ito, tara, tulak niya, boy. Gago na, pensa kawan. Ah, putang ina mo, nag-teleport ako dun, base. Putang ina. Okay, linis pa, boy. Linis pa, balik skating. Reso pa tayo, boy. Skating na lahat, boy. Skating na lahat, bes. Boy, skating, makro ko, puking ina. Tayo dali. Skating. MS tayo, boy. Tara, tulak below, 3. Tulak mid. Nandito nag-aawin, dalawa, already, 1. Up. 2. Up. Ipa, linis pa, boy. Linis pa. O, tara, baba. 3, tara, baba. Patayin nyo to. Abol nga. Patayin nyo ato, bes. Walang MH, oh. Walang SU. Ang ina mo lang pang SU. Patayin nyo, bes. Patayin nyo. Babalik tayo. Balik. Atras, boy. Baba mid, boy. Baba. Lower mid lang, bes, ha. Lower mid, papayamid siya. Andiyan, ha. Makro ko lang. Yeah, makro ko lang, bes. Pwede natin tulak yung boy, MH nga. MH, boy. O, tara, tulak natin, boy. 3, 2, 1, tulak. Ready, 1. Up, get, tulak 2. Up. Tulak pa, boy. Tulak. Reso pa tayo. Gusto patay pa ako. Boy, yung OB, boy, nasa gitna. Putang ina. Huwag nyo kasi abulin yung tumatakbong Archer tsaka FS, boy. Para kayong gago dyan. Nandito yung kalaban, no? Tang inang yan. Tinatakbuhan na kayo. Habol pa kayo ng habol. Baka na, boy. Baka na, MH yung mga boy. Tapak mid lahat. Dali. MH tayo, base. Baka na, boy. Tapak mid kaya ka tayo. Angat na. Angat, skating, boy. Pasok mid yung mga namatay. Kaliwa. Huwag niya abulin yung Phoenix. Dito kayo Kaliwa, sa... bes. Makro, kaliwa, boy. Pasok medyo namatay, boy. 3, tara, tulak 1. Up, na-tornado ko, kita, oh. Putang ina nyo. Ipalinis pa, boy. Linis pa, tulak, bilog. Dali, may Phoenix, ha. Harap kaliwa, ready, 1. Up, tulak nyo lang yung Phoenix. Putang ina, nasingitan pa. Tulak nyo lang yung Phoenix, boy. Boy, tulak nyo lang yung Phoenix. Pasok medyo agad yung mga namatay. Dali. Ah, bilog na. Para na kayong gago dyan. Kalas na lahat. Bilog na lahat, boy. Pasok medyo namatay. Dali, pumasok mo yung kalaban, boy. Labas nga muna, boy. Tapak mid ulit. Labas nga. Tapak mid ulit. Potang. Ano magkakaiwalay tayo? Labas muna. Tapak mid ulit, please. Dali. Lumabas din. Ayaw. Tapak mid, boy. O, tara, tapak L, boy. 3 to, tara, pasok L, boy. Pasok L. Dali. MH, ha. 8. 7. 6. 5. 4. MH, boy. Tara, push ka. 3, 2, 1. Tara, push. Ready, 1. Up. Dali, natornado ka na, boy. Tulak na, boy. Bas. Tulak. Reso pa tayo nga, bes. Pareso. Pasok ka lang agad, ha. Bas mo na, harap bilag, boy. Bas. Harap bilag. 3, 2, 1. Tulak, bilag. Pasok ka nyo namatay. Dali. Niipit tayo ng dalawa. Pasok. Wala ka magagawa. Dali. O, labas ka. Labas ka, bis. Bilis, labas na. Tapak mid, boy. Tapak mid. Dali, labas na, bis. Labas na, tama na. Pira ba natin yung siege natin, ha. Tara, 3 to, tara, pasok mid, boy. Bilis, boy. MH na, ha. O, tara, baba. 3. Ton, baba. Wala mo na sisilip ng siege, pes, ha. Ayan nyo para ma-deny natin. Silipin mo, abi. Walang sisilip ng siege, boy. Please lang, huwag nyo silipin. Kaliwa, pasok. Pasok, kaliwa. Wala, hindi tinuloy. Okay, pasok kaliwa, pes. Pasok. Makro ka. Pasok. Okay, makro, dikitan nyo, bes. Dito lang, makro lang. Abakan nyo, boy. Bakit tulak kayo, ha. Ang daming gumagabang pa, bes, ha. Gilan, boy. O, tara, pasok kaliwa. Wait lang, makro lang. Baka makatayo, boy. Diba, binitawan sila ng Phoenix. Iniipit tayo, boy. Pinapakuha sa HR in siege. Ulul! Puking nila nyo. Nagkakita na. Sayang, may Phoenix sa likod. MH, boy. Tara, tulak kaliwa. 3, 2, tulak na kaliwa, boy. Ready, 1. Up, dali, tulak ni boy. Tulak niyo, di ako pinansila. Nasa loob na, boy. Tulak pa, pasukin niya. Pasok pa. Palagpalikod, boy. Palagpalikod, Phoenix na. Huwag na kayo tumakbo, best. Papareset na.
Palag pa boy, baka nagit namatay boy. Tulak niya yung file ha. Angat kayo ng L boy. Tulak file. Press yung image ha. Pasokin yung mga... Balik, baba. Reso patay na lang boy. Balik na reso. Dali. Habol na lang yung mga namatay bes. Pasundo na lang sa image, sa FS niya boy. Balik. SU na lang kayo boy. Yung mga namatay, pasundo kayo sa FS niya bes. Pasok kayo ng L. Ako na reso ko bes eh. Samahan ko sana. MH nga boy. Kanan boy. Macro. 3. Putra kanan. Kanan base. Kanan boy. Gitna lang base. Gitna lang. Makakat kayo dyan oh. Uy! Ginagawa dyan 13G. Dito na kayo. Pwesto lang. Sa residential yung ano. Yung. Kaya yan siya dun. Dito lang base. Pag kumanan niya, kakaliwa tayo balik. Tama na dyan base. Tama na dyan. Kaliwa boy. Macro ko. 3. Ito ang kaliwa. Sinecure lang natin. Papabantura pa. Kaliwa base. Kaliwa boy. Dikitan nyo lang boy. Dikitan nyo lang base. Yan nyo sila lumabog. Huwag nyo ipo siya. Game, baka lumalapit na patay nyo guys. Baka makat kayo ng chaos base ha. Balik na gitna boy. Cleaner. O trap. Macro ko boy. MH tayo. 3 ito ang trabugahan nyo boy. Pakanan. Op. Walang habol ha. Walang habol base. Patay ang bugaw. Kanan boy. 3 ito tara tulak na. Okay. Pakanan lang base. Pakanan lang. Hindi ko sinabi tulak nyo boy. Linisin nyo pa. Reso pa tayo. Balik na likod Phoenix 1. Apo, pang inaasin, titigas ng ulam pa. Yawa. Reso pa tayo, boy. Abaan na kayo, boy. Pasok ulit kayo ng L-boy. Macro. Macro, pasundo. Sabayin nyo na FS nyo, base. Pareso ako nito. Boy, bugaw lang, pakanan lang, base. Atros agad yun eh. Nabibait na kayo. Araw-araw nilang ginagawa yung poke ng ina. Hindi nyo alam. Nabibait pa rin kayo. Kanan lang yun boy, papesto lang tayo sa ganito. Tapos pag-push sila, tsaka tayo wave. Potang inang yan, nagpapabait pa rin kayo, bes. Okay ya. Tara nga boy, PMH ka, tulak kaliwa. Eto, wait lang. Tara 3 to, tara tulak ka. Tulak dyan boy, tulak, daliman. Kapay na boy, 2. Ay, tumulak ng iba, bes. Tulak pa, dali. Baka na yung mga naman nare-resta. Angat ka na pa yan boy. Siya, nangat na pa yun ako, Phoenix sa likod nyo. Harapan nyo na lang, papa-SP na ako. Palagan nyo na boy. Tapakil nga lahat, boys. Tapakil. Gagawin, ipit tayo ng dalawa, oh. Nagmamadali magkaalay, tanda na. Nagmamadali. Angat nyo yan, boy. Andiyan na kayo, angat nyo yan, dali. 3 to tara, pasol, boy. Pasol, dali. 8, 7, 6, 5. Ita mo na to, 4, 3. Ita mo yan, tanda. 2, ready. 1. Up, kaya palagan nyo, bes. Ipa, boy. Palag pa, bes. Sa bilog. Sa bilog pa, bes. Okay, bantay na, sis. Buwangan ka na, bes. Pasok kayo, rest pa tayo. Pasok kayo, Phoenix. Yan na yung kuya. Tulak nyo ka, pabas. Yan na yung kuya, boy. Ipa, tulak pa. Pabas lang. Balik na bilog. Papasok ka. Pasok kayo, rest pa tayo, boy. Baka nagad kayo. Bilisan nyo, bes. Pasok kayo agad. Dikitan nyo ba? Yan dyan yung kuya. Dikit nga. MH ta. Bababa na tayo ba? 3, 2, 1, baba. Baba guys. Baba. Pahanap nga ano sa exitary malapit sa Siege Boy. Pareso ako. Pasok kanan bes. Pasok kanan. Pasok lang kanan ha. Nandito yung kayas ha. Pasok kanan bes. Dito lang muna. Sino nasa residential? Dito lang muna. O tara kanan boy, 3, 2, kanan, pasok kanan. Okay, pasok kanan, patay nyo to. Pasok kanan, macro ko. Macro ko, paikutin yan. Okay, macro ko, pasok kanan lang boy. 3, 2, tara, pasage, tulak nyo boy. Yan, pira, diwan. Tulak nyo bes, 2. Putang, okay, linis lang boy. Linis pa, balik, residential boy, macro ko. Boy, macro ko. Wala na habol pa guys. Guys, reso lang. Residential na, tama na ang ba dyan? Huy, puking ina nyo. Residential na, may kita pa kayo ng ibang school dyan eh. Resto pa tayo ng bataan boy. Resto dito agad oh. Umaamba pa sa sidyang putang ina, ginagamit ang pang killer kayo. Macro ka boy, kaliwa, 3. Kaliwa. Dali. Kaliwa boy, kaliwa pa, tatapalan natin yung mid boy. Kaliwa. Tulak boy, ready 1. Tapal lang, wala angat ha. Tapal muna, tapal. 3, tulak na 1. Pakitulak bes, pakitulak. Reso pa tayo. Pakitulak boy.
Putang ina nyo, bawas kayo ng bawas sa siege namin. Pareso nga ako, base. Pareso commander pa, prayo, please. Please, yun lang. Pareso. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Nasa gitna ang tulay, boy. Pareso. Nice one. Kaya baba lang mid, boy. Low mid. 30 seconds, guys, ha. Pasilip na anong siege, boy. Wala. O, compress, boy. Papababsa ka. Patay. Wala na, hindi na maas. Tapalan nyo lang dyan, bes. Wala na? O, tara nga, 3. 2, angat, bes. Angat na. Kumilis na lang, gago. Ito, linisin nyo, bes. O, angat pa, ready one. Tang, ina nyo, kikilis din kami, mga tanga. O, tinornado yung kanan, kitang-kita. Putang na, bida na naman ako, bes. Pakinangin ang tatangan mo, Maru. Hype ka. Nice. Grabe, 10 rush talk. Yeah. Nice G po. Ay, salamat sa Gago, mga inisig. Pang ina, palong-palong kumilis yung panot, oh.